Я АллахӀ, юьхьӀаьржонах, тешнабехках, тхан доьзалш ларбехьа бохуш. Шаьш-шайна яа вахьа йиллина йолу яа ца юуш, вай цӀа дахкалц хьоьжуш. Дахана вай керта кхаьччи, шайн дилхина долу бӀаьргаш цӀандой. Мерзиниг вайна яа йой, вайх йисинарг цхьа кӀезиг шайна бен ца хуьлуш. Вай вахбийшинчул тӀаьхьа бен ваха ца буьйшуш. Вай а хьалха хьала гӀуьттуш. Вайна мерза шарнаш дӀахӀитта деш. Вай бахьанехь билхина дай-наной, биц ма белаш, вежарий. ВаллахӀи, хьайн да-нана дӀаделла хьо висинчу дийнахь. И шиъ эхартахь дитина хьо чу веанчу буьйсанна. Безарш, бовзарш тӀехьа бирзина, хьайн да-нана вахьдуьжучу хӀусаме хьо чоьхьа ваьлчи. Дада аьлла хьо кхайкхичи, нана аьлла хьо кхайкхичи. Яьсси йолу хӀусамехь, берзи эшарш дуьхьал йис ца хуьлуш долу де буьйса деана даьлчи, байтамал хир ду шуна. ВаллахӀи, уьш дийна мел бу, вайх къинхетам Дала хьерча беш вай лелла ма ду. Да-нана мел доккха хиларх доккха дац шуна. Хьайн доьзалхо кхиъна, хьайн доьзална хьо сагатта волавелча бен хуур дац хьуна. Хьайн дений, нанний хьо мел дукха везаш хилла. Иштта долу да-нана дийнахь пхи Ӏаламазехь деха йиш ю-кх вай ма. АлхьамдулиллахӀ, цу Далла хастам бу, и доккха дика вай.